Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau, hnub no rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum zaj dab neeg saum no. Txoj dab neeg ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg uas muaj tseeb thiab txaus tu siab tshaj plaws li. Txoj dab neeg no tshwm sim nyob rau xyoo 2013-14 ntawm no thiab xwb. Kuj yog ib txoj dab neeg uas tshwm sim tshiab tshiab nyob rau ntiaj teb tam sim no, hluas nkauj hluas nraug ntawm no. Txoj dab neeg no muaj lub npe hais tias niam txiv txiav kev hlub. Txoj dab neeg no yog ib txoj dab neeg uas tu siab tshaj plaws li nyob rau khub hluas nkauj hluas nraug ntawm no. Khub hluas nkauj hluas nraug ntawm no yog ib nkawm uas nkawd sib tham los tau ntev kawg nkaus li lawm. Nkawd sib tham los muaj tau plaub lub xyoos. Lub sij hawm ntawd nkawd sib tham los tau plaub lub xyoos ntawd kuj yog ib lub sij hawm uas nkawd tseem kawm ntawv. Xyoo uas nkawd sib tham los mus ntawd yog xyoo nkawd kawm ntawv nyob rau mos peb tuaj mus thiab xwb. Lub sij hawm nkawd kawm ntawv ntawd nkawd kuj sib tham zoo kawg nkaus li. Xyoo uas nkawd yuav sib yuav tab sis cov laus tsis pub nkawd sib yuav ntawd, ces nkawd kuj ob leeg kawm yuav tag lawm thiab. Tus hluas nraug los kuj kawm mos xya lawm thiab, ho tus hluas nkauj los kuj tseem kawm mos rau thiab xwb. Ces tus hluas nraug thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias txawm nkawd sib yuav no tab sis cov laus tsis pom zoo, vim hais tias tej laus yav tag los tej zaum ntshe muaj kev yeeb ncuab los yog tias muaj tej lo lus uas hais tau tsis zoo lawm, cov laus thiaj li tseem muab thwm xam los rau sij hawm thaum ntawd, thiab ua rau tej tub tej ntxhais ntawm no muaj txoj kev hlub tiam sis tseem tsis sib tau, thiaj li mob siab yam li txoj kev hlub uas sib nco tshaj plaws li, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav loj tshaj plaws thiab yuav los kho tau nkawd ob lub siab yuav zoo. Nkawd thiaj li tau txiav txim siab lawm hais tias yog niam yog txiv lawv tsis pub wb los sib yuav sib sau ua neej lawm, ciaj tuag los wb yuav sib hlub mus txhua txhua tiam li. Yog zoo li no lawm tus hluas nraug thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj puas hlub kuv tiag? Yog hais tias koj hlub kuv tiag, es wb tawm ntawm tej laus lub xib tes mus nyob yam kaj siab lug. Yog hais tias muaj txoj hmoo wb tsis tuag, wb mam mus nyob ib lub ntuj uas deb tshaj plaws tej laus. Yog tsis muaj txoj hmoo wb mus, wb tsis muaj txoj sia rov qab los lawm, ces thiaj ua ib zaj dab neeg uas los rau tej laus lub siab seb puas yuav nqig. Dhau los mus ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li tau txiav txim siab tawm ntawm cov laus mus yam li deb tshaj plaws li. Nkawd thiaj li tau mus txog rau ib lub pob tsuas. Lub pob tsuas ntawd nyob rau sab Moos Noos Hej hauv teb chaws Los Tsuas, xeev Xeev Khuam lawm. Nkawd thiaj li tau mus txog rau lub pob tsuas ntawd. Nkawd thiaj li tau xav hais tias lub pob tsuas ntawm no yog ib lub pob tsuas uas zoo nkauj thiab nce mus pom tag nrho ntiaj teb no txoj kev kho siab lawm. Nkawd thiaj li tau maj mam nce lub pob tsuas ntawm no mus. Thaum uas nkawd nce lub pob tsuas ntawm no mus kuj yog ib lub pob tsuas uas muaj tej kis zeb kis tsua uas txaus ntshai kawg nkaus li, tab sis nkawd muaj txoj kev sib hlub lawm, nkawd yeej tsis nco ntshai txog dab tsi li. Tsuas yog hais tias nkawd maj mam nce, ib tug nce ua ntej ib tug nce lawv qab, maj mam sib rub sib tuav tes nce mus lawm zuj zus thiab xwb. Nkawd yeej tsis ntim dab tsi li, nkawd tsuas yog hais tias yuav tau qhob noom dog dig thiab xwb thiab ib ob poom dej haus dog dig thiab xwb. Thaum nkawd nce sab lawm nkawd kuj so sib tham, sib puag, haus dej thiab noj qhob noom yam sib hlub kawg nkaus li. Dhau ntawd lawm nkawd kuj maj mam nce zuj zus. Nkawd siv sij hawm los mus nce lub pob tsuas ntawm no kuj yog siv sij hawm nce li ob hnub nkaus diam thiab. Nkawd nce ib hnub nkawd mus so rau saud, nkawd kuj ob leeg mus pw nyob rau saum ib kis pob tsuas thiab xwb. Nyob rau saum pob tsuas ntawd kuj yog ib lub pob tsuas uas tsis muaj tsiaj phem dab tsi, nkawd thiaj li tau mus nyob ywj siab thiab xwb. Nkawd thiaj li tau so ib nyuag hmo rau ntawm ib ntav pob tsuas ntawd thiab xwb. Dhau ntawd nkawd kuj rov qab nce lawm thiab xwb, nkawd maj mam nce. Tiam sis tej qho kuj yog pob tsuas uas tu laub lug lawm thiab xwb, nkawd nce nyuaj kawg nkaus li thiab. Kuj yog ob leeg sib tuav tes maj mam sib puab sib puab pob tsuas mus ib thaam dhau ib thaam. Nkawd kuj mus mus nto rau saum pob tsuas qhov ncov siab tshaj plaws ntawd lawm thiab yom. Nkawd nce mus txog rau saud lawm kuj muaj ib tsob ntoo uas ntxoov ntxoo rau thaj chaw nkawd nyob ntawd thiab. Nkawd thiaj li tau mus zaum thaj chaw ntawd. Thaj chaw ntawd kuj yog ib thaj chaw uas muaj ib daim lag zeb uas tiaj thiab tus kawg nkaus li thiab, zoo ib yam ib lub txaj uas nkawd hluas nkauj hluas nraug sib yuav tshiab tshiab es nkawd los mus pw thiab ntag yom. Nkawd ob leeg thiaj li mus zaum rau daim lag zeb ntawd zoo kawg nkaus li thiab. Sij hawm nkawd mus nyob ntawd, nkawd kuj tau mus nyob yam ntev kawg nkaus li rau xya hnub lawm thiab yom. Ces nkawd kuj tsis noj tshuaj, tiam sis zoo ib yam nkawd ob leeg cia li lub zog tag zuj zus lawm. Dhau xya hnub ntawd lawm ces tus txiv neej thiaj li tau qaug zog zuj zus. Hnub thib yim kiag ntawd tus txiv neej thiaj li tau tsis taus li lawm, tus txiv neej thiaj li tau tuag tso tus hluas nkauj no tseg nyob rau saum pob tsuas saud. Tus hluas nkauj los kuj tsis ntshai tus hluas nraug, kuj puag rawv tus hluas nraug nyob rau hauv xub ntiag. Tuag ib hmos lawm los tus hluas nkauj yeej tseem khawm rawv tus hluas nraug lub xub ntiag lub ntsej muag luag ntxhi rau hauv xub ntiag hais tias, ciaj tuag los yeej yuav tuag rau ntawm koj xub ntiag luag ntxhi rau koj pom, yam tsis ua phem rau koj li. Dhau los mus hnub thib cuaj ntawd tus hluas nkauj thiaj tau quaj kawg nkaus li, tus hluas nkauj kuj yuav tuag lawm thiab. Tiam sis cas yog muaj txoj hmoo thiab, niam thiab txiv thiaj li tau muab xov tooj hu ua li cas thaum ntawd nkawd lub xov tooj ho tseem tshuav fais thiaj li tau hu laib xov tooj tiv rau tus ntxhais. Ces tus ntxhais kuj tau quaj kawg nkaus li, tus ntxhais thiaj li tau hais rau niam rau txiv paub hais tias, wb tsis xav tom ntej tom qab, wb cia li tau tuaj nce lub pob tsuas ntawm no, wb tau tuaj mus nyob siab kawg nkaus li. Sij hawm wb tuaj mus nyob rau saum no kuj yog sij hawm ntev kawg nkaus li lawm thiab. Hnub no yog hnub kawg ntawm kuv lawm. Tus ntxhais thiaj li tau quaj kawg nkaus rau niam rau txiv hais tias, yog hais tias nej xav pom wb ob leeg lub cev ces kom niam kom txiv txhua leej txhua tus tuaj mus nce lub pob tsuas ntawm no, wb ob lub cev nyob rau puag saum pob tsuas saum no. No ces niam txiv los kuj mob siab thiab chim siab kawg nkaus li. Ua li cas tej ntxhais no twb tu tau loj lawm, ua li cas tseem ho khiav mus tuag dog dig li no thiab no ces dhau los mus ntawd lub xov tooj thiaj li tau tuag lawm. Ces tag kis niam txiv lawv thiaj li tau mob siab hlo, lawv tuaj mus nce lub pob tsuas ntawm no. Yam li siv sij hawm sai li sai tau thiab xwb seb puas cawm tau tus ntxhais. Tab sis thaum sij hawm lawv nce tuaj mus rau saum no, lawv nce li ib hnub tav li 3 moos ntawd lawv thiaj li nce tuaj txog, thiaj li tau tuaj mus pom tus ntxhais nyob rau saud thiab tus hluas nraug ob leeg, nkawd ob leeg nyob rau saud, tab sis tus hluas nraug thiaj tau tuag lawm, tus ntxhais kuj tsis tau tuag tab sis nws ua nruj nriaj lawm thiab xwb, yam li hnov los tsuas hnov dog dig lawm thiab xwb. Lawv kuj tsis pom qab ua li cas vim hais tias nws yog nyob rau saum pob tsuas uas deb li deb tau lawm. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua los cawm tau tus ntxhais txoj sia nyob rau saud lawm thiab. Lawv thiaj li tau muab tus ntxhais ntim rau ib lub us, es lawv thiaj li muab ib txoj hlua khi rau puag saum pob tsuas dauv los rau hauv qab tsua yam deb kawg nkaus li thiab. Lawv kuj maj mam muab tus ntxhais tso raws tej khi pob tsuas los mus, tiam sis yog txoj hmoo tsis muaj lawv thiaj li tau tso los mus txog ib nrab pob tsuas thiab xwb tus ntxhais txoj sia tau tu lawm. Lawv thiaj li muab tus ntxhais tso rau ntawm ib sab pob tsuas uas muaj ib kis pob tsuas thiab xwb. Lawv thiaj muab tus ntxhais tso rau ntawd lawm. Ho nyob li tus tub ces nws yeej nyob nws puag saum pob tsuas, lawv yeej tsis kov li. Lawv thiaj li tau quaj kawg nkaus, lawv thiaj li tau nqis los mus txog rau hauv av hauv no lawm. Lawv thiaj li los mus hais rau tus hluas nraug ntawd niam thiab txiv hais tias ob tug me nyuam tsis tsim txiaj, nkawd sib coj tuaj mus tuag rau puag tim pob tsuas tim no lawm. Nkawd ob lub cev tuag nyob rau tim pob tsuas. Yog hais tias xav saib ces mus saib rau tim pob tsuas no ces niam thiab txiv uas yog tus hluas nraug ntawd niam txiv los quaj tshaj plaws li, thiab nkawd los yeej xav hais tias tsuas muaj tib tug tub ntawd thiab xwb. Yog hais tias mus tuag li no lawm, lub neej yav laus es yuav muaj leej twg yuav los tuav nkawd lub neej hauv vaj hauv tsev. Nkawd kuj tau mob siab tshaj plaws li, nkawd thiaj li tau tuaj mus xyuas tus tub nyob rau tim pob tsuas ntawd. Thaum nkawd tuaj mus txog rau saum pob tsuas, nkawd lub siab kuj tsis kheev li, nkawd thiaj li tau muab tus tub ntim rau hnab tsaj, nkawd thiaj li muab dai hlua coj los mus txog rau hauv av. Nkawd thiaj li tau coj los mus hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau tag kev rau tus tub kom mus saum ntuj los kom mus dawb mus huv, txhob mus ua dab tu coj tu ces, txhob mus nyob tom kev. Nkawd thiaj li tau hlawv ntawv ntau kawg nkaus li rau tus tub ntawm no. Ces dhau los mus ntawd thiaj li tau muab coj los mus hais qhia rau tej kwv lawv tom, yog hais tias tham tus hluas nkauj twg lawm, txhob xav tej lub tswv yim ruam ruam zoo li qhov ntawm no. Yuav tsum qhia rau tej laus tej tug txheeb tej tug ze uas muaj lub tswv yim tawm, es txhob muab tej lub tswv yim kawg kawg li no coj los mus ua ib txoj kev tsim txom yus lub neej thiab txo txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb. Yog li no, kuj yog ib txoj dab neeg uas los qhuab qhia rau tej kwv yau los yog tej txheeb tej ze uas tau khaws tseg lawm yav tom ntej. Thiab ua tsaug ntau, kuv txoj dab neeg ntawm no kuv tsuas yog piav los mus xaus me me es zoo li qhov nej tau sib cog los nrog kuv mloog ntawm no thiab xwb. Thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.